Peue makna hijrah? Artinya menentukan sikap. Hijrah dalam bahasa terjemahan yang neuambil daripada kalimat hajara, berpindah daripada suatu tempat kepada tempat yang lain, itu namanya hijrah. Meunyoe singkat cerita sebagaimana yang na dalam sejarah, tapi meunyoe taneuk peugah nyan panyang that. Panyang that tentang masalah jak boh nan thon baru Islam, geuboh nan deungon thon Hijriah. Teuma na peureulée tanyoe tapeuingat thon baru hijrah, brat. Brat peureulée. Meunyoe hana peureulée, hana peureulée geujak duek rapat ureuëng jameun. Hana peureulée geujak musyawarah para sahabat-sahabat tempo dulu, para Khulafaur Rasyidin. Siapa itu khalifah? Khalifah adalah orang yang Allah Ta'ala percayakan di dunia untuk mengatur tata krama kehidupan yang sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah. Nyang keu nyan nyang geukheun dengan khalifah. Dalam hadis Rasulullah neupeugah, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah wa khalifatu Rasulillah wa khalifatu kitabullah." Siapapun di antara kalian yang siap membicarakan, menegakkan apapun yang ada di hadapan, tidak kalian hiraukan, tetapi terus-menerus mengatakan tentang perkara amar ma'ruf nahi mungkar, Allah mengangkatmu sebagai khalifah. Lôn pribadi nyang nibak uroe nyoe, hai até tameuduek-duek na lah ureuëng peungon teuh. Teuh lagée malam nyoe neujak ureuëng droen jak peungon, nyoe kon lôn nyang hebat, ureuëng droen lah nyang hebat. Jadi, geutanyoe harus tahu diri lah. Tidak ada yang mahal, hana yang lebih tinggi, semuanya sama. Cuma nyoe taduek geutanyoe keunoe tajak keunoe putra, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Ini adalah nilai hijrah yang sebenarnya. Putra makna hijrah. Artinya menentukan sikap. Hijrah dalam bahasa terjemahan yang neuambil daripada kalimat hajara, berpindah daripada suatu tempat kepada tempat yang lain, itu namanya hijrah. Hijrah yang sebenarnya meninggalkan maksiat dengan sekuat tenaga, kita memaksakan diri untuk lebih bisa hadir dalam hidup yang lebih bermakna. Nyan hijrah. Terjemahan jih na bak geutanyoe maséng-maséng. Hijrah yang beutôi. Kalimat hijrah terlalu banyak ada dalam Al-Quran. Biasa neuiringi kalimat hijrah dengan jahadu. Wajahadu wahajaru, wahajaru wajahadu. Berarti perkara hijrah ada nilai zahiriyahnya, ada nilai batiniyahnya. Hijrah menentukan sikap, menentukan sikap pribadi itu. Artinya kita menentukan pilihan. Karena geutanyoe watée berhijrah, tidak ada, tidak akan pernah lepas daripada kehidupan dunia, maka kemanapun kita berpindah, di situ ada istilah engkau berjihad fi sabilillah. Orang yang berhijrah dan selanjutnya bermujahadah lillahi ta'ala, jangan ada rasa gundah di hatimu, neupeugah lé Allah. Allah telah menyediakan bumi yang luas, seala kadar kemudahan dunia na neujok lé Allah, dan orang yang siap berhijrah lillah, apapun akan Allah Ta'ala berikan untuk kemudahan hijrah dan dalam keadaan untuk memudahkan bermujahadah. Bèk ya, ya. Maka nyang taneuk peugah beuna beuh, nyang paling disesali dan menyakitkan, Watée keujadian-keujadian lagée keujadian baroesa, nyan tanyoe tapareksa droe keudroe teuh, taintrospeksi diri. Nyang tapeugah bunoe, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah." Siapa khalifah? Adalah orang yang membicarakan amar ma'ruf nahi mungkar semampu yang bisa engkau lakukan. Maka nyan khalifah meunurot droe geutanyoe. Tanyoe ureuëng nyang geuangkat lé Allah, jeuet keu khalifah Allah, jeuet keu khalifah Rasulillah, dan jeuet keupada khalifah. Artinya, orang yang selalu menegakkan apa yang ada dalam Kitabullah. Ya. Mengingat nasib bagaimana ke depan, karena dunia ini hanyalah kepura-puraan. Sehebat apapun kamu di dunia, sekaya apapun harta, sebanyak apapun harta yang kamu miliki, setinggi apapun jabatan yang telah melekat di dalam kehidupanmu, kamu orang hebat, kamu orang-orang yang dianggap hebat, tetapi uroe kematian, jangankan kalian membawa apa yang telah kalian himpunkan, satu jarum pun tidak kalian ikutkan di dalam alam barzakh. Meusikrek hanjeuet puwoe keudeh u alam kuburan. Trok bak jarôm nunggu, hanjeuet peutamong lam kubu.